Siyabhora. Siyabhora. Ewe nekutsho ne? Hayi ke ndiyakuthemba xa utshoyo. Ndiyakuthemba xa utshoyo. Siyabulela seswami inkosi. Okay, sir. Alright, atsho kamnandi umphulaphuli phaa ke Pastor AB esithi ayitsonga ndisanimamele sisathi welcome back Sidumza. Ndiyabulela nami ndiyabulela kakhulu. Make siphinde sive omnye ngapho bufuna uthini inqonqomo lekhaya. Molo dada. Sidumza lo. Uyavuma uSidumza siyavuma. Ewe Bhudosi, ngiyazameka noko bhuti wami weekend sakuphethe njani? So far so good. Nice one. Ikuphathe nice one. Yeah. Number one. Siyabulela. Ngibulisa ngokuqhanya onke bonke ngiyaqala ngiyangamthanda. Udala ngiyaqala ngikhangela ikhoshini onke i-DFM. Hayi ke kamnandi ngene kamnandi kwinkqubo evutha amalanga so hayi ke lucky for you. Ngibulela kakhulu ngokubenani. Khosi ke mkhulu wakubulela thina. Abanye manje. Hayi ke Pastor AB abaphulaphuli batsho bathi ayijonga ndisasiphethe green so at least bayanika lawo uba kuseza balithi kuseza balithera kuseza bamnandi. Yes man. Kuseza bamnandi. Yeah.